Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di salah jalur channel teman-teman ya. Malam ini kita pray mancing dhisik ya. Karena di belakang rumah ada orkes untuk besok pagi ya, acara pemuda dari Pemuda Blambangan Tengah. Kita coba review soundnya dari JPS. Itu sudah bunyi agak keras. Kita langsung ke lokasi. Check it out. Lokasinya di perempatan Sasa Abre ya, di belakang SD 3 Blambangan. Kameraku ngeblur. Oke masih, kita lanjut bersama JPS Audio. Mas Andre. Halo. Ya. Lerupan itu kan kendang lerupan ya. Pemuda-pemudi, pemuda Blambangan Tengah, tolong berkumpul.
Ladies and gentlemen,